Цӕгат Ирыстоны фӕхуыздӕр кӕндзысты бӕлццӕттӕ ласыны фадӕттӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг Сергей Меняйлойӕн уыд куыстадон фембӕлд транспортмӕ цӕстдарды фӕдыл федералон службӕйы регионты хсӕн территориалон управленийы хицау Дмитрий Кравцовимӕ. Бӕстон ӕрныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны маршрутон хӕдтулгӕты техникон уавӕрыл, адӕм сӕ балцы рӕстӕг хъахъхъӕд куыд цӕуынц ӕмӕ шофыртӕ хъалон куыд фидынц, уыцы фарстатыл. Уавӕрмӕ гӕсгӕ хъӕуы ӕвӕстиатӕй хъуыддаг банывыл кӕнын, зӕгъгӕ, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Загъта ма, уӕлдай лӕмбынӕгдӕр кӕсын кӕй хъӕуы адӕмы хъахъхъӕнынадмӕ пандемийӕйы рӕстӕг. Уымӕн ӕмӕ бӕлццӕтты чи ласы, уыдонӕй ӕппӕт не ххӕст кӕнынц фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы домӕнтӕ. Дмитрий Кравцов ныфс бавӕрдта, цӕстдарӕн ведомствотӕ дарддӕр дӕр ӕмгуыст кӕй кӕндзысты республикӕимӕ уымӕй. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм къуырийы къуыри райдиан Сергей Меняйло кӕй баныхас кодта республикӕйы ӕхсӕнадон транспорты модернизацийы тыххӕй Уӕрӕсейы промышленнон базарады министрады сӕргълӕууӕг Денис Мантуровимӕ.